chini lo lapen nilitum upia pot si bon tame phanang kok ma polotang te ilitum Karbi Anglong East West lapen di Mahasau ningkan pokep susi nitum empre ke hang nitum chot la pukali kedam tang always sitame nitum theklong lo sitame pinier nianta successive government state government lapen central government labang so ka implement ji aphan thangnat alam chak mat alam don la puson ave central leader tum sitame dak litum Karbi Anglong along election of 4 hudlo polotang te wang po power no pa bangon lapen nang tuma kemang article 244 bang nak pachun pipo pu ke chak do pik thoi phak sitame apong tin ke chak sitame chak pa ke joy se nitum thekdam long apo si nitum isi pena bang ke lalo ilitum non Karbi Anglong East West lapen di Mahasau aphan isi lang namlo polotang te constitutionally nitum che study nam pamelo polote ilitum inglong aso mate ST Hills bangke isi premi me ang sido article 334 ateng pen nitum lang namlo polotang te dak nitum reservation Assam Assembly along lapen Lok Sabha along sitame nitum phan halabang so arona teng pen nitum non aningkan ke constitutionally ateng ke damet lo sitame ako amendment kuri thusi surini rain ko aningkan amendment kuri thusi ningkan cap of farman ako ST MLA asit ka reserve of funds tame claim pon tulo ningkan cap of farman lapen non bang ke ningkan po damet lo lapen non ningkan po wet lo labang so ang bong state government lapen central government bang ke je delay tactics si article 244A ka implement PG aphan kam claim wrong lo apot si non ningkan po dam edlo pulotang te MLA asit tame reservation avelo MLA chotali Lok Sabha long sitame reservation avelo dake litom ST Hills sitame bang government jong si litom phanona teng pote bang kiche ke bi tum nang bat pik lo phai pulotang le bang general pa bang julo pulotang te ilitum ke akisung si ilitum ke dokok po article 244 ke jonghele chahang tame MLA tum ta bang ninje pon pelo athe ilitum MLA kalidat po Karbi mate ST Hills MLA kalidat po ba MP kalidat pa hai po apot si netum labang so thaglong si article 244A laningkan ho aprang mate la reservation a terms juje ako si labang so article 244A ba ke implement nang ji po si netum mathazi laban government aphan isi low kipipan tame tuning ri lo tame low kipipan netum ka tuning ri pan tame piniarni improvement mate a process amang netum thekdam long le joksi netum voluntarily lapen democratically non violence pen sitame netum labang so ke bon bangke phanang kolo laso ke bon bangke ningduk ka chepaklang netum aphan constitutionally state lapen central asor constitution upon che respect with that che honor ne that netum bon tame litum phaingtung te atle netum ta sumar dore bangse school do netum ta itu methang si tame kama chuklem pencheng lok kedam kewang akatora doji to phak si tame claim nang kok alam bang ke lahen lo je ningkan phong bong jong si netum article 244A pachung un e ba polong le polong te litum ma khai ST Hills bangke sun pik ang deng sidopo apor si labang so ka chesong lagay nang lipen nili lapujat kali bon tame Karbi Anglong kedoan a song a political party chipupe pinpen netum thut pak si litum chesong nang chipusi netum mathapon pen si forum pen netum chingwai si netum labang so bon ba phapon lo lapen netum chuning ri lo Karbi Anglong ara kedoan atum si tame labang so ni ningduk nang chepak lang dun pen nang litum setame labang so na observe dun po pusi nitum nang litum aphan pachini pono nasino nitum president akai sir James Hansi alang lipan le aku rada panan su se kwarda kalam pachini ponna to choro lo alam ke hok lo iltum non ke wang bom ka pheri me mi alam ke do pena joksi niltum bang sabe autonomous state ke long vegna po bang ke mangsi urgency dosi seriously penitum non APHLC sedame labang so
implementation nangi po pen kamatha bang sinon tari krikitom ani samenitum bon isikolo athenitum chinilo Indian Constitution along 104 amendment a hot halabang so 2020 anikana hot hadak amendment a son sepeklang lo mohet iltum secretary ni yeson taksi hadak itum ST lapen SC atumaphan reservation a seat ki PG lake nikan keba phan sei latum EC extension people lo 2020 aninkan lasinon labangso amendment ki P non 2030 anjut kokpo 2030 ke labangso jitu reservation itum ke long bom non legislature long punon parliament long punon itum long bom abangke jut kokpo jut kokpo lopote itum karbi itum reservation aveden lo pulote itum mana kisum do kokpo kedamtang ni kan same itum reservation do kokpo na joinesi ilitum non anta ilitum dun bom lo pen reng dun bom lo la pen long dun bom lo seta labang so reservation jong se avedet lo polote karbi etum ke ki vir lo etum akisung thepe khangjang po la si niltum a seriousness ke en urgency ke en gela hello je autonomous state by hook or by crook before 2030 state government on anstame niltum alam mate article 244 alam seriously no anta en pon pelang constitutional right to cop and people same nil to upon ladak autonomous council upon macher soja kong pipon chetpen macher so ko pene sixul pangtang chetpen pu temporary arrangement hai hui sinon anta claim bom lang labangke nitum totally protecte la pen croing tumte athe nitum permanent solution se kenangje athe kedamtang nikan pli cap nitum chesong that postame autonomous council upon macher so peges people macher so ja kong people hala pera bangsi iltum ban lapu iltum ke manga bangke divert kuri bom dilute kuri bom lasi niltum bangke non all party hills clears conference bangke halai hu jitu autonomous council upon macher so ja kong PG macher so pina special package PG po bangke nitum dengun elo setame jitu ni constitution long ke dotang Article 244A labang so bang sin depan implement back tang po laban nang pibek nang po bang si nil ito mas secretary da than pon lo nil pan DC atum laban so thang si SP atum nitum panang ther lo nitum panang pulo je nang tum yang si ke bon lo pade nang tum pan jelang thapo nang tum pan case do po nang tum property asset ai hu nitum non assessment kori po laban mo bon hot ko anma daka lukson nang tum si pinang po posin tu panang pulo lasin nile methang mate thak dong lo 40 years ang bong neli charlie bong unahut student days ho same la so thak ake thera ke habin tulong bom lo la pen tum ke bonahut ni tum panang tum nang ke nep jelang ke thap police ang ke sap ni tum panang ke chok nang ke theng la hari tum pho bom lo la pen lancho tagalang ni tum answer system e ka che song non bang ni tum ko pasik tu ji po bang si patumi SP bang same thaklo lapen SP bang pulo nang tum pi se che song da nang jilang athi nang tum non amendment da parliament of amendment dopo 125 amendment dopo hadak nang tum penangan privilege long po ke penangan tuma phan long po pulo seta ni tum pulo 125 amendment ditu constitution ke claim ya lo mage autonomous state alam ke hadak to pon dak awe apo se hala bang ta ni tum ke kroi kre thik ase district development upon council development upon macher so atangka poisa nang le thai kapre do thai same hala bangke autonomous state kali lapen hala bangke ne tum permanent solution kali pobang se patumi SP bang same dum chidan dutlo lapen tum same pulo nang tum bon ri pu same tum bon po alang tum pulo ke bon ke aron ave ke pu aron dono na ve tum chi no setan ni ke bon pu bang se patumi da thanon daglo lapen patu ve same ne tum dak honorable MP lapen honorable MLA pen samen itu bisa discussion dulu ghonta hini an bang alang tum nang hangsi ni do mala so abon apu thak nang tum video nang ji lapen nang tum ko pima ke mang banang chingki nang ji wai PG posi alang tum same dilu banang than lo lapen al tum nang than alam an same autonomous state alam thangta rodam de hada bangke six schedule bang se pangtang musot po lapen governor phansi la tum chuning ri si Ladakh iltuman fan po same pewan
G pula bangso alam sa tuning dia serta hala bangke autonomous kalidera posi nitum korrekte la pendeng neke lasi nitu bangke bon ke pedo vek posi pulo la pen jongsi nitum ke bona bangke autonomous long nangi la pen state government central government atumpen singkilong chethan long ni po bangse ke mangdo lasi latum jongsi nitum manang pating kitek nitum pan la bangso autonomous lam jongsi chief minister of Assam ben ta jongsi chingkitek chethan long lok purute la bangke nitu mo phi mathapo seta nona marke bon withdrawji polam bangke into ma chair sunat ta mathate SP DCA tumnang polam nitum dengune pen kroine la pen MLA la pen MP nang thana lam samen nitum no ma dengune pen kroine athe pima hala bangke nitum par menen a solution of hanle atuna sing wai kali was a temporary arrangement of passage tangching wai chot autonomous fan kali de report nitum ang kroite pen dengke la pen bona bangke nitum ke pedo po bangsi pinitana jopan klardak pen lam nang chethan lo นำที่ 4A aja kong ke hadak thang nat tan tum long lang pini anta ni ma chini lo ne tum ka sik sa bang ke do po seda labang so ka che song labang so autonomous seda movement bang ke ni tum ke labang so ron du ji pu aprang ben sin tum ke che song bom lo la pen chedan bom lo pen struggle bom lo aposi ahol lo non ron du ji po lam ke ni tum tan non he sikal julong la bo seta nito bangke ron jongsi do koglo ahong hak pote halaso bangke nitum seta matha ponji tan nona matke ron ke doji angring tum theklong lelang hoitu hadak India Pakistan jasemet bangke POK long hadak sinomat ala soa disturbance bom aron do bom samila puan nangkele ji ekdom seriously pen o bangke nitum theklong lelang apot nitum bangke hala bangke lapuan mane pudaming tumte ron alama bangke penjongsi mula puan nang li thurok lo pulote la bangke nitum aku nitum tama thapodi ate rat apan chinghon du apot rat apan chinsu du apot rat tumpan pesung nitungte rat tumpan peduk nitungte rat tumpan apama thadam pesung nitungte nitum seda lasila bangke mon tumat atuji เก็บบอนนี่นั่นเลยต้องเป็นเก็บเป็นจบบอนสมดุลนั่นเองสกูลนั่นเอง do do dang laso bangke nitum mala official notice sitame nitum piglo dang ni report det po bon guidelines emergency services including medical fire ambulance electricity press media and all examinations related activities including school examinations are exempted from the ban lapenako dak utulo the ban will be non-violent democratic and peaceful we urge all public support transport operator business establishment educational institutions and offices to voluntarily observe the ban in solidarity with our constitutional demand. No coercion or force will be used on the public. As a voluntarily si nito ma atumi nito pan SP sir lapen DC mem tame nito pan nang pulo je India long ke Supreme Court lapen High Court pensi tame ane bon ke kola bangke lage banet lo bosipo jong si ban at lo polotang te Lok Sabha lapen Rajya Sabha kache papas alu nito pan nang teklan tha di lage sia bill di ma di Lok Sabha lapen Rajya Sabha je born is banned in India bohala so a bill edi nito pan nang teklan tha lapen nito ma bangke non dakta me itum constitution as constitutions of India article 19 1 A lapen B hala dak itum lang dam lok long the freedom of speech and expressions lapen peaceful assembly hala so pen si nitum ladak lang dam si nitum voluntarily observe nang ko si karbi ang long ara pan ka chiningri ningduk chepak lang na ate nitum ningkan ko anlo ne nitum akai kisung ke ponang nitum non Nagaland so nitum karbi ang long pan choy lok Meghalaya so nitum karbi ang long pan choy lok I state alang litum long lok amasi ke plan ki phi nitum lang nam tha de non man le litum dam la thaidam long Dimapur long ma ke plan ki phi anu tin nakata lakh puti crore puti yang se nitum karbi etum ta hemprek long lo pulodang de litum ta la puson development ko engineer a phai nang ong ko di IAS tame litum a phai nang ong pulosan se ke thekre scientist tame litum nang plan ko tame no nitum karbi ang long ke tum thekser also martum sitame api apotum tangka maha kavedera jo kapachar li university support unune apotsi nitum piniarnian ta paphihoblo lapotsi
hemprek jong se article 244A ateng ben nitum long lo polotang de nitum apan fund ame nitum direct central pensil long po nitum ke plan ke phi development ka do ka betame nitum chunun po border issues tame nitum theklong lo same la tame nitum charai komun pameme ate state government pen interfere pu state bang chingki dat po nitum district e go pilok lemala bang board chief minister chingki dat understanding do ko lo po de nitum ke hangjo de apot si state jong si nitum long lok lo polotang de border tame nitum secure po la panda karbiang long akhai akidu ki sunga non pgr vgr punon la pen hala language alam par ni si het de ele tam phan isi la ta ningduk me alam seta me akai sar anon government kachari atum alang litum rat akemang la pen alang litum sita me ame thang alang ko chinghon ke do ko joine chief minister kemang ta puri tek lo chingti je thanun si ako litum phan separate notice ta me na paulai tu lasi lason hemprek long le tek ba ge tum phan threatening e do bompo threat ke litum han do bompo litum khai pa la pen mo pen pulo ka non ikan phowet lo nikan pho philo polotang te MLA ta reservation kalilo MLA reservation kalilo polotang de dakar biang long pat komane ke chi MLA mandate polotang te alang li litum karbia to maphan pindeng sumpot alam dak assembly long ningje dun haji ma di ningje dun hai elami ki aputha ningje dun haji ma ningje dun article 244 aputha ningje dun hai ma ningje dun hai apotsi la ningkan phovet lo la silitum karbia tum la ningkan hongbong ilitum che songs ilitum ki mang ilitum pachung je polotang te ilitum ki kisung lo sung pipo ilitum ke la sinitum appeal lo karbiang long ara ke don fans tame as per nitum nang litum fan by person ke litum nang liune der lo setame through nang litum platform social media mate media hoi pen nang litum fan tuning ri lo jala bang sor ni litum kadok kawe ning si ke doang thek ining ke oi kachapak langang thek litum chepak lang lo na la so ke bon ke phapen la lo plotang de dispur sita mi si attention nang do pola ben central sita mi si attention nang do ko pusi nitum la ke chingsi step deng kon lo la sinang litum nang chidonon la pen na observant po pusi ni litum ning thesi pini press meet nang litum an chop phaponta dang si pachut poni ko kardo